Élixir et venin. Un recueil de poésie par Artémis Carabelli. Avant-propos. Ce recueil est globalement une longue métaphore à base de liquides en tout genre, qui vont de l'huile de moteur à l'essentiel. À ne pas prendre comme de vrais conseils en pharmacopée, posologie, automédication, usage de stupéfiants ou gestion des relations amoureuses. Surtout pas celui-ci. Alchimie ou astrologie, à la rigueur ? Il y a aussi quelques propos qui peuvent sonner légèrement revendicatifs. Mais j'insiste, rien de politique, ici. Auprès d'une fée noire dont le corps se lacère, grandie, famélique, sauvage. Rampante à ses côtés, j'agrippe la terre, inspirant la moiteur avant l'orage, pour être prête, pour être forte. Auprès de ma fée noire que ses cicatrices portent, d'aventure, il y aura sûrement la foudre, aux éclairs sans merci qui lézardent la chair. Un triste cavalier sur sa monture altière balancera ses loques dans la brume et la poudre. Ici, sur cette terre, où nous rampons piteuses, goûtant l'horreur, narguant vos pleurs, étant de larmes sous vos faces hideuses. Si on cherche, il y a dans notre fosse autant de monstres que de personnes. Des striges, qui boiront ton sang à même la plaie pour te vider, qui enterreront avec colère et honte tes restes caoutchouteux quand il n'y aura plus rien dedans. Des méchaïrs fantomatiques, incapables de se sentir vivre, qui dansent dans des simulacres de flammes pour que tu brûles en les rejoignant, et qui ne sentiront qu'un souffle chaud sur la peau qu'ils appelleront les aléas de la vie. Ils pleureront de plaisir en regardant tes cendres. D'autres spectres encore, attirés par la haine et le goût du pouvoir, et des bêtes plus anciennes et intelligentes pour les appâter avec, des hydres blanches de veines pâles, bourrées d'yeux morts et de tentacules, qui règnent, qui observent. Si on cherche, tout le monde est un monstre. Si on cherche, il y a ces lémures charognards qui fuient quand on les voit seulement, qui prétendent t'ignorer pour ton bien quand tu hurles à l'aide, et que les torts sont partagés quand on te dévore vivante, qui enferment leur faiblesse dans de petits phylactères disséminés partout et qui attendent juste patiemment que tu te décomposes, pour trier tes ossements. Si on cherche, il y a des golems de souffrance bien façonnés en armes, mais qui ne sauraient jamais, absolument jamais, être des bourreaux, car ce sont des victimes, des monstres de détachement, de pardon, de hauteur martyrisés, qui dispensent les jugements universels et unissent leur clan par le sang et les larmes, façonnés par la complaisance des autres, et qui prétendent combattre tous les monstres, et dont la violence est la seule légitime. Oh, ils sont tellement humains, ceux-là. Moi, je pense savoir de quelles abominations nous faisons partie. J'ai lu Le Bestiaire, et je crois que nous sommes juste de la même espèce. Tu sais, la métamorphe, l'agitée, pas plus infâme ni dangereuse que les autres, pas moins non plus, mais nous changeons. Et tout en nous sera toujours pris comme un piège, comme une illusion, comme une fable. Tout le monde ne peut pas lire l'abysse tranquille et sensé sous nos vagues incertaines. Nous ne sommes seulement pas l'espèce de monstre dont la violence est légitime. Ou même le désaccord, ou la parole, ou même les sentiments, ou les souvenirs, ou l'oxygène. Nous sommes de celles sur le fil, de celles qu'on peut détruire
facilement, très facilement, si on cherche un peu. Ni une intoxication volontaire, ni un essai de biopolitique, c'était un empoisonnement de rage, une ostrosmose, un coup dans l'organisme et dans le derme et dans le temps. Pour tous les murs que frappe le père ou le copain, pour toutes ces fois où on est le mur, pour toutes les fois où j'avais dû trouver une cachette, pas pour des fringues, des talons, des faux ongles, un journal intime, du mascara ou du gloss, non, pour des lames. Comme si elle pouvait me défendre. Ça a fait comme une Saint-Barthélemy. Mes veines étaient comme des rues, mon sang une colonne infernale, surinant dans les coins les traîtres égarés, sauf que les miens étaient coupables. Je crois. Je suis vide à présent. Grand ménage de printemps, c'est la seule fois où j'écrirai plus qu'un silence sur toi. Ça a brûlé le vent, mes doigts sont devenus gourds, ma voix trop fatiguée, et mon squelette trop lourd. Ça m'a injecté l'âme que je gardais au frais. Dans un coffre noirci de stratagèmes secrets, une thanatopraxie, gel des vaisseaux, purge du corps sali à en perdre les mots, ce que je chuchotais pour ne pas te crier « Non !» Les cristaux picotent sous ma peau de femme, et je parle moins bien, mais je parle, à présent. Les cellules délicieuses ont branché tous mes nerfs à mon jugement, tout mon plaisir à ma douleur, et pour la première fois, je distingue les deux. Je relais des complaintes, et j'entonne des vœux, pas l'inverse. Je suis la chienne qui joue sous une averse. Ça revient la nuit, des fois le soir, chaque fois qu'un mec crie, qu'ils font mine de se battre comme deux roquets débiles à qui on a oublié d'enlever les couilles. Des sensations fantômes et des flashs, plus précis encore que si je les vivais. Le radiateur contre ma tempe. Sa sueur aigre, goutte sur lino, bras coincés par sa prise, ses gros doigts, articulations tirées. Tant pis si elle lâche sur mon visage, anesthésié par les gifles. Comme quand on marche face au vent en hiver. L'impression de partir en basculant en arrière, la notion floue du temps, allez, tombe. Ah, si seulement je pouvais perdre connaissance. Sang, morve, larmes, le fer, le rance, le sel. C'est facile à apprendre. Trop facile. Plus facile que les airs doux qui récompensent. Plus facile, l'absence. Plus facile à porter, ce qui est malgré nous. Rejoins-moi cet après-midi. On peindra leurs visages, on dessinera leurs chants, on imaginera leurs traits et la démarche qu'elles avaient. On parlera du souffle qu'elles ont, de celui qu'elles n'ont plus. On en fera la liste, somme toute, de celles qui étaient ceux qui étaient seuls, que nous sommes, nos sœurs, de celles seules qui étaient celles que le ciel voit fleurir en couleurs, de celles nombre et masse et liesse et dont la voix courbe les saules,
En écoutant l'oubli, nous les sentirons toutes. Dessinerons le nom des femmes tristes, dessinerons le nom des femmes vives, dessinerons le nom des femmes fières. Dessinerons le nom de ces femmes faillibles que l'on rejette et que l'on cible, dessinerons le nom de ces femmes furieuses que l'on accuse et que l'on use, dessinerons le nom de ces femmes en nage. Attention, c'est ton sang qui colle entre les pages. Dessinerons... Et puis, nous dirons elles, pour ne pas dire nous. Nous ne les sommes pas. Les femmes sont ainsi et nous n'en sommes pas. Les femmes sont ainsi, aucune n'est comme d'autres. Et nous les sommes toutes. Nous enfouissons nos voix. Nous attendons le jour. Nous attendons la vie. Nous attendons la joie. Nous attendons le feu des âmes libres. Nous attendons l'amour qui le fera brûler. Nous attendons des mots qui ne viendront jamais. Nous enfouissons nos rages. Nous pavons notre voie. Que tout le monde y passe et que l'automne y tombe. Que la neige s'entasse et que les charrues grondent. Que le dégel souvent fasse éclater la pierre. Que le soleil réchauffe un peu notre poussière. Ce qui est en dessous a soif de sang et d'eau. Nous attendons la pluie, nous attendons sans mots. C'est au prix de nos corps et de nos larmes vives qu'on paie la volonté de jouir et subsister, et c'est en attendant que l'on paye d'exister, car les hommes nous privent. Les puits où nous buvons, c'est pour eux qu'on les creuse. Les canaux qui nous portent, les ponts qui nous relient, les fruits sur notre route, ce petit banc à l'ombre, il est aussi à eux. Notre marche est aride, et nous souffrons de vivre en souffrant trop d'aimer. La carence est routine, la carence nous ruine, l'espérance rumine et la soif assassine. Ce qu'il nous faut, mes sœurs, est un trésor caché. Il nous faut, pour l'avoir, notre sueur, nos armes. Nous prendrons les jardins où les contents se vautrent. Il nous faudra du sang, et des cris, et des larmes, mais sûrement pas les nôtres. Je ne suis pas une originale. Je pense aussi que la fin des temps c'était mieux avant. Je vois une apocalypse comme on n'en fait plus, avec des figures en majesté et en horreur, de vieux tableaux et de peurs neuves. Je vois un incendie dantesque, un cataclysme tiré des pires cauchemars d'un vieux mâle blanc qui joue au golf. D'abord, un vortex. Une tempête qui fait éclater la violence contenue dans notre fourmilière, pour éclabousser un peu partout. Et qu'il n'y ait plus la fourmilière, ni le reste, seulement le vortex. Des défilés comme des batailles d'êtres vicieux et confus qui ne veulent pas jouer au golf. Chimères brutales, nourries de trouilles, satires perverses, couvertes de sang, expertes en découpes récréatives, entailles, aiguilles, filets et crocs de boucher, couper tout ce qui dépasse, langue, opinion, mains qui traînent, capitaux, à faire passer les pires dictatures pour des âgés de toto, ou l'inverse. L'inverse, si on ne peut plus rien dire, qu'est-ce qu'on va faire? Furie araignée aux ailes de soie grise, aux utérus oisifs, et aux yeux cramoisis, viscères sèches, momies hurlantes et vifs vestiges des formes de vie stérilisées, par le vide, attisées. Formes dernières, formes sublimes, formes accomplies de leur espèce, et si elles ne pondent plus, que vont-elles faire? Faisons-la. L'apocalypse de l'ADN, des vies hors de contrôle, un monstre, une géhenne, engloutira tout ce qui sert et servira tout ce qui est. Bois, étale, avale, injecte, voici ton monde. Bienvenue chez les femmes. Bienvenue là où tu seras seule, là où les autres femmes ne vont pas. Non, elles ont trop à faire. Elles doivent faire confiance, ou bien elles doivent faire l'autruche, se nous noyer. Bienvenue sans moi, c'est devenu trop lourde. Voici ta première morte de l'année, la morte de ce mois-ci, la morte que tu connais. Voici l'énième honte, l'énième ordure, et toi l'indigne, l'imposture, et nous, noyés, nous l'ennemi. Voici
le cœur des roses, le cœur sur pause, et voici l'hymne noirci de peine. Voici celles qui plongent, celles qui partent, celles qui restent, celles qui brûlent, qui hurlent, qui tremblent, qui dorment, en attendant la fin des nuits tristes, informes, infâmes, abattues, en attendant les jours où nous ne serons plus celles qui restent, celles, le temps juste d'aimer, de juste aimer d'amour, de mourir de vieillesse, de mourir en même temps qu'elle. Vous nous voulez visibles, vous nous voulez criantes, mais de quelle vérité ? Où est la langue que vous parlez ? Et dans quel dictionnaire ? Qui faut-il contacter pour ajouter des mots ? Arrêtez de nous demander nos pronoms pour pouvoir parler de nous à vos potes. Arrêtez de tout salir avec vos lumières, vos projos de plateau, vos paillettes, vos flashs de vieilles angoisses blanches d'hosto, vos néons de commissariat habillés en lanternes de boudoir. Arrêtez de braquer vos feux sur nous comme des vieux chibres affamés. Arrêtez de nous inclure, arrêtez de nous marquer, arrêtez de parler à notre place, arrêtez de nous applaudir, laissez-nous vivre en paix. Arrêtez de nous dire qu'on est forte, allez le dire à nos mortes. Arrêtez de nous dire qu'on est courageuse si on vous dégoûte. Arrêtez de nous dire qu'on est classe. On ne fait pas partie de la même. Arrêtez de nous dire qu'on est flamboyante. Faites flamber vos mecs. Arrêtez de nous dire qu'on est rebelle, super queer, trop des queens. Payez-nous. Arrêtez de nous dire que ça ne se voit pas. Nous, on vous voit. Les nôtres ont disparu dans une grande fosse qui ne se trouve nulle part. Et chaque corps pendu, pressé, roué, drogué, s'y est évanoui. Un spectre pâle en est sorti. Nous n'avons fait aucune cérémonie, comme nous n'avons pas pu honorer nos morts. Nous sommes un peuple sans rituel. Alors nous ne l'avons pas voulu. Nous ne l'avons pas invoqué, nous n'avons pas imploré les forces obscures, nous n'avons pas voulu la vengeance, mais la voilà. Ni missionnaire, ni justicier, juste ce spectre pâle, livide, ce spectre qui n'a plus que la couleur de l'écume, celle de la bave, celle des chiottes publiques ou domestiques, le blanc du ciel quand on regarde le soleil en face, le blanc qui vous dit que vous ne voyez plus rien, que vous n'allez plus rien voir, que les phares du train approchent. Ce spectre pâle, cette grande fournaise froide, vous la sentez venir ? Vous ne serez pas oublié. Vous ne gagnerez pas toujours. Vous ne serez pas toujours ceux qui tuent. Un siècle a passé. Le printemps ramène la fleur que j'avais oubliée sur le bord de la piste, bien moins fanée que moi, conservée par le froid, pendant que je séchais sous la lumière de mon ampoule. Elle me semble si vive que mon sang paraît gris. Une décennie s'achève. Un rythme fracassé de train qui fend la ferraille fraîche en foudre file frénétiquement dans mes oreilles, frotte les freins du froid. J'envie les freins huilés de cette mécanique, j'envie cette machine folle qui s'arrête quand elle veut. Une année passe, 355 sons qui sans surprise s'opposent dans la sourde mêlée que sifflent nos os froids. Nous les sentons s'éteindre et les sentons vibrer, bruissements secs de sève exposés comme des stèles au musée du lendemain. La saison coule, le suc de vie vendu très cher sur un beau présentoir, l'éclat d'une larme versée sur un drap encore neuf. Autant de formes précieuses parce qu'uniques, uniques parce que précieuses. Ma vie est un patchwork de lambeaux inédits, un jour s'efface. J'ai fini par me mettre à boire l'eau de la vie. Je m'achète à bouffer comme si c'était à penser, je fais ce dont je me fous, comme si c'était important. J'essaie de faire croire au temps que ce n'est plus le temps. Une minute a passé, mes empathies n'ont aucun sens. Je ne te connais pas. Là où tout le monde pleure, je reste indifférente. Et même sans te connaître, j'aurais donné en sacrifice la personne la plus chère pour te voir sourire et pour te suivre. Une minute a passé. Juste une minute depuis la dernière fois. Juste une minute où on est tout à se demander combien il en reste. Moi, je suis bien partante pour aller les compter,
pour aller les chercher toutes. Mais elles attendent juste l'instant d'après. Elles ne voient pas le temps parce que elles le créent. Elles regardent anxieuses l'amoureuse qui part boiter sous les flocons. Elles tiennent avec ferveur les bonnes odeurs dans leur cocon. Et elles attendent que l'exilé vienne au refuge, demande de l'aide. Demande de l'aide. Mais merde, sale conne, enfoiré, demande de l'aide, juste demande. Demande de l'aide. Je vois que notre force est une chandelle d'espoir dont la cire ne fond pas. Je vois un vol d'oiseaux improbable et facile courir par le ciel triste et nous relever toutes. Un frisson permanent, cœur qui pulse en hurlant. Nous avons trop perdu pour nous laisser abattre. Je te vois tituber, blizzard d'avril aux feuilles trop vertes, oiseaux piégés, aux cris d'alerte, silhouettes emmitouflées, jupe et talons, sous manteau lourd, capuche noire dans la tempête et ta main qui la tient, et le vent tourne sans cesse. Tu vas bien où tu veux, tu peux aller là, tu peux venir ici. Tu peux passer en sifflotant la lisière, tu peux venir les écouter. Depuis ton beau sentier, les pleurs. Ces pleurs montant de la forêt meurtrie, ces vrombissements d'air dans les arbres sans oiseaux, ces voix qui font faire demi-tour. Tu continues, tu continues. Tu peux continuer, tu peux aller où tu veux. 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 Cette moiteur, ces insectes qui ont survécu et ces crampes acides dans les muscles contris, tout ça forme une symphonie, tout ça produit un chant monocorde et statique. Et ce silence, cette agonie, tu l'appelles haine. Et tu fais demi-tour. Ou alors, tu continues, tu veux continuer. Tu vas bien où tu veux à ce stade. Tu frappes fort des talons pour faire peur aux serpents. Et tu rythmes le sable, tu rythmes les feuilles. Tu rythmes ton élan qui rime avec ton souffle. Et tu souffles plus fort que la forêt meurtrie. Comme ces cordes pincées, ce timbre de country, qui quand il ne chiale pas « j'ai tué ma femme, pauvre de moi » ou « je suis seul, trouvez-moi une femme » ne fait que répéter « tu peux fuir, ce chemin n'a qu'une voie, et Dieu t'aura, Dieu te rattrapera » qui ne fait que répéter que tous les hommes sont rattrapés un jour comme si c'était vrai. Je peux le rendre vrai. Je peux le rendre vrai. Si tu t'y aventures, garde bien la tête haute. Que ma javeline trouve son chemin. Je t'observe, homme. Dans ma forêt sans mur, où tu peux bien marcher. Et tu marches où tu veux. Tu n'en sortiras pas. Tu n'en sortiras pas.